Assalamu alaikum. Tamam. Assalamu alaikum. Allah razı olsun. Assalamu alaikum. Dakansınız bitti öyle işleriniz. Allah razı olsun. Assalamu alaikum. Sağ olun. Aleyküm selam. Assalomu alaykum barakatuh. Salomsizlar va hurmatli suyukli Ordoğlu shahrining turg'unlari, hurmatli ushul yerning yashovchilari, hurmatli Aliyev ko'chasining turg'unlari. Ushul men boshlab kelganda shu reyd uchun ushul ko'chani ko'rib, kichkinakay ko'cha ekan, ikki jaqlari motorga chiqib ketgan shu joyda tezroq jasab, rekonstruksiya o'tkarildi deb bel qo'yilib qo'yib, bunday xudo qalasa yo'l o'zi ochildi. Ushul yerdan boshlab tegi kooperativgacha uzunligi 740 metr, ikki tarafida teng trotuar bosildi 1480 metr. Jalpi yo'lning kenendigi qancha metr bo'ldi? Yo'lning kenendigi 14 metr. Bu jергilükli büdjetten qarjilandi. Bu yo'l bilan 51 milyon 300 ming so'm ақша қаражат ketdi. Hurmatli Aliyev ko'chaning turg'unlari, yo'lingizlar yo'ltoy bo'lsin. Ushul yerda yaxshiliklar bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Ushul yo'l sizlarga ko'p yo'l xizmat qilib bersin. Cho'ng rahmat. Жеңішбек Шермаматович, мен болып келгенде баштап ол қыш айларында. Шаруда жаң өзгөрүүлөр болуп, ошол иш пландарды баштаганда кеңейтүү боюнча эми бизге кичине көйгөйлүк болду эле го. Чөчөлүк күндө санай дегенде мына гүлдөр жыйынтуу болуп, мына акыркы 10 күндөн бери жалаң көчөлөрдүн ачылыштары, жаңы имараттарды тапшырып жатабыз. Ушул боюнча мен Ош шаары кеңешинин депутаттарынын атынан, элдин атынан Жеңишбек Шермаматовичке ыраазычылык билдирип, рахмат айтып коеюн дедик. Qana o'zi siz. Acaba hozir. Qana. Bismillahirrahmanirrahim. Aq yo'lda yo'lunuz bo'lsin. Alaversin. Kızlara ver. Ver kızlara. Ona gel. Ana. Janağı kvartal meyce aytkan bolçu. Meyde latok yok, yemek yok, yol yok depçe. Xudoy qalasa yemişi turaga mol yerde bunake. Ova Abdülkadirov ko'cha tedaqdan 200 yemege chiqadi. Ova. Mova yemeden ne? Buna ko'rdingizmi? O dayar bo'lib qoldi xudo qalasa. Oldu yo'ldan kenendik 50 metr bo'ladi. 50 metr bo'ladi. Abdülkadirovdan chiqib mova zimeyka bo'lmaydi da. Mol yerden 200 jan qaysi ko'chalar? Jo'joq nar ko'cha. Jo'joq nar qisi. Zakirov ko'chada. Zakirov ko'chaga tuz chiqib ketadi. Prospekt bo'lib xudo qalasa. Sizdagi ko'p bo'lgansiz, birinchi o'sha yerdan el so'rangan bo'lchilar. Trotuarni jasab bergan debchi. Trotuarni jasab bersak, biroz o'xshashmay qoldi-da. Elder suranda shunchalik bo'ldi, yo'llarni jasab beribsizlar deganda bu yerda bir to'p sunos yumushlar bo'ldi. Gete bir 13 biken, 16 biken uylar sunos bo'ldi. O'shaning ichida bu yoqda ko'pina mamlakatdagi ishxonalar bor bo'lib, MCS alarning bari zaborlarini jildirdi, alardagi tushunimini muomala qilishdi. O'sha yo'lning uzunligi 740 metr. İki жағында trotuar 1480 metr. Yo'lning kenendigi 14 metr.
Жалпы ошо биздин жергиликтүү бюджеттен 51 миллион 300 миң сом акча каражаты сарпталды. Мына татнакай болуп сону болуп жол калдында бир кичине жол болчу поселковый. Чоң мына кенен 4 тилкелүү жол болуп калды. Көрдүңүзбү? МЧС дагы эметип атты да? Ооба. Мынакей МЧС могул жерге көчү да мына. Обочина туруп. Ооба. Почти. Я. Номер один. Номер один. Ооба. Amin. Elimizge, yurtumuzga, bakımga den soluk bolsun. Prezidentimiz Sadıklı'nı jütse, Taçık Taşıyıp'ka, merimizge, Allah Teala işi iyilik bolsun. Ne yaxşı niyetler bolsun, niyetinizi. Amin. Çağır boçu, en kıyım uçaskı şu oldu. Allah razı olsun dedi. Komandanızga rahmat. Amin. Bunday işler köp bolacak, Allah razı olsun sizlerden. Amin. Nima yaxşı niyetler bolsa, bardık sizlerge bolsun. Amin. Allahu Eliniz ekber. rahmatından bardıklarga rahmat. Şu jolunuz az jol to'yib jol bo'lsin da. Qana ajoyib bir batareya qilib o'zingizlar. Hacıga dua verin. Allah'ım Ördöktün özü kökte olgan men, gözü kölde deyt. Amin. Жеті дуанға түз қарап отырған ажауызға рахмат. Амин. Ошол ажауыздың алып бараткан саясатты туура алып кетип атып. Амин. Бардығын тегіздеп кетип аткан генералыбыз Ташиевке рахмат. Амин. Ошол команданын ичинде эң алдыңкыларда болуп, лидер болуп кетип аткан биздин мэрибиз Жеңиш Шырмаматовке рахмат. Allah razı olsun. Жайылган колдор дайыма жакшылыкка жайылган болсун. Амин. Amin Allah. Vapta tinch bo'lingizlar. Aq jol to'y bo'lsin.